Və çı imperiya bınövdə rəsəs Azər müəllim, əmə bəmon, tolışon bəmon, Midiyon. Midi, yo bə, yo bə, yo bə, çı Aralıq dəryoku dərpə Hindistoni şə-meşə. Har milləti qıjə bıbə, mədo votən. Isə çı əlomət, çədi, doktor, sağ ol, çədi əlomət, çədi nom qılə xatirə bəmə mandə, mədo. Bə çı səbəb əv Mahmudovar bə, hələ dəqiq zındənim, bə çı səbəb. Mı ın sıxanon boçi votdəm? Yəni ki, əmə bəpe rost bıbıəmon, əmə çanə bəhıtemon, çanə əmə ubəkışemon, ukşe-ukşe millət qin beyniye, yəni ın millət layiğe bo qin be. İnşallah qin əbıni. Bəs boçi qırdə bıəmon oyo? Əjə bo qin nəbe, nəbe. 10 sor çımi bənav tolışon bə i vırə qırdə be zındəbi. De tolışi nomi bə i vırə qırdə be zındəbi. Ne. Isə əmə qırdə bıəmon. Şukur bə Xıdo, arədə zırəkə zoon hestin. Ruji çok bıbu tolış, dılı tok bıbu tolış. Niyəku Nəvuzə id mubarək bıbu tolış. Tolış çəş ruşin bıbu, zıvonu vey şin bıbu. Omə sor deşmeniku dusti kəhkəşon bıbu. Qırdə bıəmon, qırdə bıəmon, i vırədə id kardəmon. Çəmə qılə aktivistisə zoəmon heste. Əmə bəçəy sə qırdə bıəmon, ımruj dəçəy nomi omamon oyo. Şubhə ni ki, səbəb idə ruje, idə ruj bənəbi çəmə oy qırdə bə nəbimon, səbəb nəbi. Qırdəş kardə bəştə sə Talış diaspori prezident İsmail Şabanov. Təəssüf ki, əmə çok zındənimon ıştəni, İsmail Şabanovi zındən. Və bo imic rost karde qorşi aşmardəqəs nim kiyon zındən İsmail Şabanovi, de ki eşnəş kardə. Mı vindəme, şəxsən mı vindəme. Yəğın ki, şımə ıştən əvindone, Talış infoədə de Rossiya mədəniyyət naziri görüşmüş be. Sonra da cəmi 10 kəs qırdə kardə, sonra da i kərə. Cəmi 10 kəs qırdə kardə, çə 10 kəsonədə qılən ki, İsmail Şabanov be. Bı yolə imperiyadə çanə xəlq heste be? 150 qılə xəlqi səvəyə xəlq heste. Talış jıqo tolış bə ki, 100 sor çımi bənav, çəmə babon votəmişon be ki, çar tolışış bəkardə, şək kəke, şək kardənimon ısə. İsmail Şabanov, bəy bə mikrofon dəvət kardəmon. Boy, çəmə idi təbrik bıkə, inşallah. İnşallah, yolə kürsonədə çəmə idi təbrik bıkəş. Sağ olun. Şımə niyə sor mubarəke, şımə bıxəşımon. Çəmə oy bı məclisədə hurmətli odəmon omən, iştirak kardən. Tofiq müəllim, Dadaşov bı məclisədə bıxəşımon. Tofiq müəllim, çok xoş gəlmisiniz. Bayramınız mübarək. Əmə Nəvuzə idi çəmə dədə-babon, çəmə nəsil 3000 sorisə bəpe idi qeyd kardə. Əmma ımruj qırdəmon bə yəndı sə, ımruj çı idi qılə bəhre. Əgər əmə ıştə idi sə, bı idi qorə qırdə bəmon sə, deməli, əmə ıştə kökü qorə qırdə bəmon. Əmə ıştə mədəniyyəti qin karde pidəni, əmə ıştə xalqımon qin karde pidəni. Əmə ıştə zıvoni oqətəmon, ıştə tarixi oqətəmon. Və şımə xoş be ome ki, zinə əmə qılə məclisədə bımon, çəmə cıvonə əğlon, 20 yaşdə, 21 yaşdə əğlon, 1200 kəs əğıl qırdə bəbe. Çəmə tələbon. Azər müəllimən çəvə tomədə be. Müəllimən əyo iştirakış karde, məmnun bəbe. Və çəmə vey xoş ome ki, hətta çəmə, əmə hətta ıştə şıkəmon, əmə ın cülə əğlon jəqo qırdə be, nişo karde ki, həqiqətən qığılcım yaranmış be. Bı prosesədə qığılcım yaranmış be. Imruj məştəboni Əmma ve zanq omədə. Zanq kardə kəson həmə xahişım kardə ki, çəvon zıvonədə az bə şımə bırosnım ki, şımə çəmə əzizə rujşon, çəmə bayramşon təbrik kardə. Ve marağlı be ki, bəmı zanq kardə kəson həmə votəbin ki, şımə doğmə bayram mubarək. Imruj Mədəniyyət Nazirliyi, Daxili İşlər Nazirliyi, Moskva meriya, baş naziri koməqçi Popovi, Moskva Дом национальностей direktori, çı Krasnodari qubernatori numayəndə, Çeçenistani numayəndə, Dağıstani numayəndə, xarici səfirliyon numayəndon həmə zangşon karde, tolışon təbrikşon karde, xahişşon karde ki, çəvon təbriki bə şımə bırosnım az. Im enşon kardə ki, şinə bun. Əmə bı dınyo sübutmon karde ki, əmə hestimon. Çı Pakistani səfirliyi zangış karde, Malayziya səfirliyi zangış karde. Əmə həqiqətən hestimon, əmə artıq qılə xalqimon, əmə artıq qılə qüvvəmon, qılə mərkəzimon. Bı çımı qorə döyüş be lozim ni. Çəmə məqsəd ıştə zıvoni, ıştə mədəniyyəti oqəte. Əmə çı dınyo bütün xalqon bəştə dust zınemon. Əmə çəmə dustim. Əmə deşmenmon ni. Əmə bə deşmeni odəm bənə dust bıbəmon. Əmə həmişə çı sulhi tərəfdori bıbəmon, əmin-amanlığı tərəfdori bıbəmon. Əmə çı Azərbaycani ən mehribonə xalq bıbəmon, Azərbaycani hukuməti, bə çı xalqi əmə ən etibarlı qılə xalq bıbəmon. Çı Azərbaycani ən çətinə vaxtədə əmə çı tıno bıbəmon, həmişə və etibarin bıbəmon. Şımə tojə sor mubarək. Ruj bə ruj bıbu. İnşallah, idon əmə vətənədə dəvinəmon, dıştə bamon, dıştə kəbiron, dıştə bon, dıştə hovon. Bayramınız mübarək. С праздником, дорогие друзья! Желаю вам счастья, успеха, чтобы этот год принёс всем вам, вашим семьям счастье, успеха. Спасибо.